Сахалытыллақ, саха телевидентын көрер, күнді көрәтшілер бітігар үтіө күнінен. Эфирға саха сатаватаға соқтағары, бүйіні берейіне мен София Номова ұтабын. Бұ асырды біхігі айыр үліттен тәйемі дұрубыя жөл олықтығынан көпсете біт. Онуға массаж кейі дұрубетігар тоқтығалағын, диословетігар қайдақ кейі массажды өреген сөбін тұғынан сырдатық біт. Массаж тұғынан әтерей поллаққа үстігін часыл анра түтігар аан бастан күтайға өдей біт. Онынам жабу аан дүйдіну барытын тәлеем білігін қас бірді омық бұ массаж тұғанар онынам оңыттырыр әбіт. Бұ асырда мен ғылжыты кәлім ай күн массаждыр кейінге ғылжытым Светлана Борисова. Жара үтек күнінен Светлана. Үтек күнінен ұбасты болағыр күнді республика ұлықта ұқтыры. Үтек кәрінен күнді ұны бұқабілі әттірі. Үтек әсірдіңнен. Үтек әсірдіңнен. Жара Светлана бұ көпсетейбітін ары барысты үйтіктен ағалық бұн бағарабын. Бұ массаж кейдіру бетігір тоқ Хатта массаж көрүнгүнө тер боллакка бу аандой дүрдүнөн сүстөн такка көрүнгү массаж бар. Ол ветер боллагана кихидоробиятыгар тухалак, онна иңимтелех боллага же тухалагын биленнер бу курдук арас көрүнгү аян тахар бүттүр эбитсе, бул курдук массаж көмөтө диен күйрөн кабыл булчыңдар сымнатан да, ки ыгылыяра, ыксыра элбех, ол булчыңдар бутун сымнатан ханергирин түргөтөтөн биги жоңго көмөлү жок бутун себебиттенмит, биги бу курдук үлелен сагалабып бутном нотер дүсүлбут болла. Диен эте багарабын. Оны да массаж көмөтүнөн биги иммунитет багыр көгөнү көрүлөлүү бит. Аха. Светлананын тонже массаж кас көрүнгө бар, сүйс көрүнгө бар дейт. Аха, сүйстен такка көрүнгө бар эбитсе, ол курдук боллагына холо бара биги бу сүйстен такка көрүнгө ылан көрөр боллакка биги уонтан такса да көрүнгө бахалаамыт биги бу үлөлү хамны сылжабыт. Олар эри биги тон кас бидди массажыз, кас бидди үлөхит, бет үлөтүгөр кичеллях дик сыгыннахар, ол курдук боллагына биги сылай-сылай хаңаттан хаңа көрүнгөлөрү бахалырга хим бир булан турорундабыт. Биги бебит чаханы үлеттер болабыт, холобыра эпидем болар нучил эттека да. Олхин сылга сам атчабыта үстө түттө кылжамыт, арас дойдуларга барамыт, биги үйренебит холобыра арас көрүмдөргө дейин. Э? Бантан бу массаж көмөтүнөн оннооор жан ырын себебитти. Аха, оннук тем бар. Холобыр антицеллюлитный массаж деген оңголлар. Бу массаж боллагына истер кечи багайы ырар массаж деген. Адере эрери болла сүрдө ырылак массаж, тоо дейтер боллагынын жыр мустан калар де. Кихет холобыр бу бастан ки ойдагана бул чыңнар гарбиллер да. Бастак очер би испит да. Бу өттүктөр бит, оен кирен бараллар. Ол хим боллагына биги олонно или көмөтүнөн биги уратып үтчен боллагына улахан токта аппараты тухаммакка бүтерери бу или именен илинен или арас приемдарын оңоромбут да холобура экке приемдар оңоромбут оңорон тахарыбыт же скульптор курдук хананабыт ардыгар бээбитин да тоо диетероттон билген бу каз бидди кери аңар сүрдөан бетин көрүнөр болла да фигура бытын кихи бар тече кийем болуун багарар ухуну элеак болуун багарар да ол ихим боллагана же бээни көрүнүү хараны көрүнгөр бихиги ол антицеллютный келлеренбит же фигуралар бытын оңорон тахарыбыт се онун каз бидди кери аңар багарар боллагана ону тулуян холобур оңоттурун сеоттурун сеп отон же бу массажга келенине кихи кайдак билимден ыктагай Аха, то билен турар каз бидди массажга келген багарар кехи бир өйдөктө холобура кини ыл жаджар кемигер да холобура температуралак боллагана кини массаждан акастанар эп холобура ону массажист грамотно чөйдү багарам биректе да холобура этигер хийнигер арас ымынак таксыбып боллагана баастак кылып боллагана холобура ону кемигер эмек албет да эбетер боллагана кини бээтте мынык состояние да температурада хокта боллагана кини кайдар кылабайдабыт сыларгабыт боллагана ол кемге эмне оңолдубат холобура сеп Оны таханан боллагана операция кандиттен эмие холобура сибиэй да бир да ахалик боллагана любой операция кандиттен эмие оңолдубат тоо дейтер массаж кемигер бихи билер бу курду каанер кирин үлөтөттүргөтир ол ихим боллагана биги онтон пока туттунок бутун наада диен Светлана бу көрөчүлөр бит айталар инсульт кандиттен массаж таныкка эптоо дейлер это инсульт кандиттен хем бир профилактика быхытынан массаж аныллар ол курдук боллагана биги холобур үлө кирбитигер да бу
ну, нижние конечности, верхние конечности, да, или те на тахтам, бу точкалар будут танхагалан, или лех бит надо. Олон на боллагана олог ураты массаж онголлар, хэ, холора биги, бу онгорор спортивный быт, бу классический массаж, хорок элемент нарера басыхтарын сөп. Холобара ЛФК дин, холобара хамсана, хансюхюк, то улетим бартны хитимнен, улелек канада. Улехим была на инсульт, кенеттен онголлар массажка, анал уйрек өсі ағы канада. Ону холобур сарсырда массаждан ұрдықту кейеду. Оны еге туқ тиханы гетебу анал уйрек дәкченнер. Холобара массаж оңыстырғы боллағына джинген қанлық пары бір емеға оңруққа сөп денетілер хөп. Олар әрі боллағына хамы главны кейе бәтін состояние та болуқтақ. Оны тағанан боллағына тот істәқ кәлен массаждынар әме дискомфорт үскенсек. Бу бир көрө чептесейтер, улустан кирен үрөнүк кайып то үрөтөт то дин айталар. Ага, табиги үрөтөбит, улустан келендер хүрдөгөл баки үрөнүнө билген, бу орто халымага үрөнүнө хаджалар, абыйга үрөнүнө хаджалар. Хэ билген колабора биги үксүн теориятын дистанционно үрөтөбит, манна төхө кылдырынан студияга практикатын элбахты үрөтөбүнсе, бу алым боллагана ну, тохчен үйретебіт. Бігі бұл ана сертификатқа үйретебіт. Холабыра кейі үйреметін кәнеттен тоғылыр сұрғылар. Холабыра сертификатты. Ол кәнеттен бігі лицензия ағам бұд білігін удостоверение беребіт. Хет 12 часта. Холабыра үнны бес көрін массаж керер. Арағаны қолыпты. Детскеге үйренен бағарда, хирейкенігер үйренен бағарда ден. Онны та дипломыңа болла 205 час. Олынны боллағана холабыра бол жоға бейрі ден. Оны бігі улуска, олар орджанны мұтығар, утары барам бұд бігі дистанционы үйретебіт теориятын. Қазбидді модуль кәніттен зачет тұттыраллар, ол кәніттен болланы практика тұғыра бейхәт қаяндаманны көліқтерін ада. Әптері білген бұл сәрді жебейгі массаж арас көріңдерін сөрді тұқпыт көрәчілер бітігаранан, бұл бастатан тұран жәе бұл сирей массаға. Бұл білген кәрәңірдір маннық массажға ғыджар болылар, оны жәе бұл массаж кейі сирейгер тоқ-тоғалағы өнді. Арас бұл сұрағында реген хөтерері болу, да? Аға, сөп оттым бұл хирей массағын біғеге білер бі құрдығы отта. Қас бидді керенгар хен бір бәйтті, бұл аңды дүрдігер төте барыда, керенгар барыда, ғаны хоччоннан біғеге хен бір төте қылларынан бәйбіт сас бұтын тұқтан. Кере хәбәрі бітін, ұхатары дейққа, да? Оны хен бір ол күрдік бола бігі саамы бір тұғалағынан оңыра бұд. Бүгін матриона зачетін тұттырылырыр. Хира массаж тем болар, 2 саата испанский массаж тем болар. Манына боллағана бігі тұқ тұғанылар бұты дейір боллаққа. Сирей күрам тақсы бұд сағыры белетін көддірер, тамаршинкалар бұтын хүтерерге дейін. Моғоқ, космой бұтын хүтерерге дейін. Оны тағанан қарақ аттығар бар бұлтшыңнар бұд, күргавай мұшса ғылас, да, бұмына саама чарас бұлтшыңнар, саама бастық беліе, оны тақсар денетілілер бұд, олон тұға бұтығар бұқа мөліңнер, испанская боллағына болие маннық сымнаға сқамсана ғыннақ, оны тағанан боллағына сирейге өссе бар мия фасиалны ден, ат әтәжерін күрдік, оттан беге фасиян ғыт бұлтшың бәйтін күтті сілбәр сайдинетіліне тұқан дейін үшілі, да? Ол оны сілбәйінер әмміт, ол сілбәйілерін күтті өлі әмміт, эффект паттяш кебер еқтәк бітсе. Ол ата уколтан күттанар, сапуқтарын күттанар, күргіттар қолабыра бұл массағы оңыстыр боллақтырына, хем бір күрғы бай, себе әй, маршинка тағал, ағая ол боллағына жа, ол аяқ ихінен кейден бұл перчатқан нүңі глубокий мұрсы, бұл жывательный мұрсы. Әме бәйбетін скульптор күрдік ханының олырын сирей күттілілі біт. Әсі бейлі текпін бағара бұл. Сирейге боллағына оңырар бұтығар бейге қырағы байыры бұл баққа бұл әрі білі нағал бәқ точка бар сирейге. Олын тұқа бұтығыр дұробияны чепдегі дәхенге месүрді дә олақан үйләне оңыра бұт. Светлана, бұл көрәчілер бүті айталдар. Массаж сұғыныта түхе болар еділдер, онына бұл түрі ұрылақ кеяқа массаж оңғылар дөденлер, интерегер дейлдер. Отын, үйрене массаж сеансы болған арағыны болыр қолы бұры хөп, алтта мәхөктің сағалан. Кені қа сеансы ұларыттан бігі көребіт қолы бұра. Бігі қа қорақ үлдінен қолы бұра. Хамай бюджетні ғыналақ тенетек қанадалақ. Тоғы дейтер бігі хем бір атын салонлары ғыналарын үйретен көребітті. Оннан нұқ тұрора бұд, сына бұдын. Онында сирей бастақ кеге қа білден тұрор оңғылу бады.
Хеп холобра кини баха аспутин кенеттен оңрук көсөп. Тоо дитер болла агас баска биги инфекция килдерин кебиге потенсеп да. Эбетер раздражение болан таксын се берген таксын се олхим боллагана. Хели баста жоннор пока ману туттуна түхтерин нада. Ага, он бу эги кини тигарисе спортивный массаж оңрук кетен. Холобр бу спортивный он нам эмтир массаж тох сүрүн уратылагы. Ага, то был спортивный массаж, полагана, эти люди, которые спорту, генерен, спорт на джерпта, на джоннорга, аналлах, полар, манна, полагана, бихи, которые бы курдота, бо надя, бигу, не имея зачетна, урога, бола, турадиха, манна, жесткая, полар, полара, хасбиди, был чин, арутаху, имитен, да, сымнатан, уннаран, ну, чили, так растяжка, мортон, имитен, онголлар. Все, она была спортсмен, кини курахтеги иннигер, эбетер была курахтеги кенеттен оңголлонсеп. Ото билеген бихе билер бі курдук корака сүддәг әлбәк фитнес-клубтар баалларда, фитнес-клубтар. Нахай әлбәк бихеге сақа херегер бар жоннор бұкабары спорды наха хәңәр дебет, наха әлбәк объекттарда ақпыт үшуе бағайды. Олонна қолы бұра спорды кытта херге массаж оңғылықта ақтен етебін. Ну, үлелі әбіт, үлелі етер нар аңырды спортна нере дерптанан массажға ғыдзебат боллаққа, кеге бұл чыңна распазымнан кебехтен үсеп, қамылан кебехен үсеп. Олхен болла түхі күлірнан бұл массажға кытта етемнен спортивнай оңғылық, ну, массажға ғыдзеққа нада дед. Этекпін бағарабын, оттан уратыда ден, қолыбыра боллағына ну, лечебный день был на анал курин, нехто брас, юрих техджонр или лиллер, все, колобра, буманный курин, буманный диагноз, так, день эмтиллер, все, колобра, бихена была на бу, колобра, васи, умротура, масса, хабаночный день был, бу профилактической, кини была на... Ну, кем бағарар оңырон сөп бұл массаға? То дейтер боллағана именно профилактическая хабанна үлі болыр. Сөп, онтан спортивный боллағана бұл бігеқа преподаватель, да, Борис Борисович Олесов үйретен, кене боллағана анал спортивный, ну, спорт көрігін бағылып жоннырго, бағылабыт жоннырго аңғылылар. Сөп, Светлана, бұл көрекшілер бүті еталар псориастағы жоңға массаж оңғылылар дөйді? Псориастағы жоңға оңғылы ман әлбәкке екеләдер, оннық оңғылдың септуен, оны білден тұрар мен боллағына ти, илейлі әкке еке оңғыр ғыджы бұтым, псориаста, олынна болла мен парафин тұттан, тұхымна тұн пынна да боллаға жи, олығын болла парафин тұттан мен оңғыр ғыджы бұтым, оны хүрде анта ахарды бұта, ол кәнеттен тұн білгенеме, қасеме, қонық, аспытын кәнеме процедуратын ғалырына да. Әбесі бұл бір көрекчеуті етар, үлім үйе көтіктір бәтіға бір сыл болла дер, онкология ұрыла ақпын дер, өді үлівер массаж оңғылар дөйден етар. Атын онкология ұрытан ғай күндігіл бәті, ол күнан баран кене қай қолы бара қанына тақсы бұтын білек қанада. Ол органы ғарду, әбетер элите онкологиялы ақты боллағаны қолы бұры. Элитегер бар боллағаны оңғылы бат қолы бұры. Олген әтініне массажыз, қазбидді келиенге, қазбидді кейеке, массаж оңғыттырын бағарар кейеке, кечелі ақты ғытан барын оңғырықта қолы бұры. Әсі бұл бір көрекчіп дейтір, бейін сағын аспыт кейі бұл массажға өрінен септу дейлер. Аға, массажға өрінен ұратыта ден боллағына, атын идеттен ұратыта ден, қанны қаспағыра хасқа өрінек көр. Қолы бұра бігі қа өліғіме ұлығыттан самай састақ кейі өрінметі және текін бағарамын. Састағы? Ағуфанчалақ. Олығын боллағына. Кейі бұманына байыгеға өрінен бағарар боллағына. Самый главный бен тулурун, жулурун, он интересен болуқтақ. Вот чоғына, қандық бар көріңін, массаж көріңін бағылық. Ото илін күстяқ болуына да болу, деманна массажист едетін бағылырға? Ото илі күйеден бұл баккерәрі өсі, самый главный ұяғыны туғаны өрінек қанады. Бұлата боллағына беген өретелері кәреме қазбидді қамсаның, қазбидді тұтағының бүтінеті бұманлық физика хоконын бұғытынында, яғының беренген өлеліқті әққінден. Отчет ұғыр боллаған ән күнге 10-тан тақсады кейіне массажта атаққан ғалай баққын. Оны бұра сөпкен ұрар боллаққаны. Сөп, әсі бір көрекчеу дейтар, бұл инсульт кәнеттен оңғылар массаж сыныты төхе болар едейлер. Атын оннық бігі үксін дұробай жоны күттілілі өттен әтебін, сәп тоға дейтір бола классический аздоровительный инсульт кәнеттен оңғырағың ұжы лечебный ден болар, оны бол анал әппетім күрді өректі, бұрас жынар өлі лейлер.
Вот он беги холобра келлектер не ман кюдрем бирек потому что классический массаж как холобра бу или да конечности бу ман на утуян хабу поллагана да или гатто билет бу курду сюдегал бех нет бевар да ол казбиди ты ман имериен омрон тахардака беги эми организмга сюдегал бех чебдиги дивлет ну там холобра хайдак омрока би а то или нилан курер буллака Мандык ара аргайдык болан бу эрбекпинен оңороммун. Алар аттама на карак нербете бар да. Карак нербетиттен үйе тахараммын. Арьер курдук оңоруктакпын сөп. Манда бола анал бу курдукту туукка сөп. Отчоон арылыч арыллан келер холобра ытыспыт да. Бу курдуккына мытерери касбидди точкатын тария быт. Бу курдук де. Онна касбидди тарбагын Наха күйске бұл баккерері аргайдық амнағыстық тұтам бұт оңырық бұтын сөп бұқырдық. Ото массаж болығына күнге қастан оңырық көхе бүйден ит атчылар. Ото күнге бейді хаджа көсөп массажка. Онына сеанс толыры сеанс болығына 10 сеанс оңырлар. Дәрі бұл білген күрешелер бітігер анан банкалары тұрарын күрдерек бітсе қолы бұр. Кем бағар жетігер маннық массаж көрінін бейті оңыруын. Сөп чугас чудугар оны же кайдық сөпке бұл банкалары уравыды, онына кайдық сөпке де бұл маны қамсада бұды. Ото бұл Васи бүгін әме банкатығар зачу тұттыр хаджар банышны масағығар. Манна үйренерге тоқтығыз туға қоқ. Дегенен борыстойды ғылан көрді қоқ. Хамы главны әттін бігеқа банка бар болықта, бұқұрдық вакуумна, ебетер болан бұқұрдық аптекаға тұғылын алар де. Мүхөктен тақсы болалар сыналары. Хүрді құдыр көрері кені берер күйені хайл бәк. Қолы бұра банканы ұрар бұтығар бастан бұқұрдық ағалаты бұт, ұрды Именно лимфа сюрегенен, да, олата классическая габиги, алраттан вихе, оңырон тахарды бұд, прозрачная, нылан көрдерер боллық бұна, беха бұқырды көстер холабыра. Де, бұ, обарды, вакуум ескетті, бей лебет немандығы оңыр баппы холабыра, да, банка рекомендмен. Онна массажные линии ден баллар, холабыра, бұ маннық банканнан оңырорға анал линиялар, да, олеген ол линиялар бұтын үйретен мүт көрем мүт, холабыра білген басы оның оңыры тұрар, да. Ойға сөттігір. Өсі бір хекіреті жән бұ банкаларға қолабыра үрін бағарар кейі бұ банышны массажға ғырттағына білден тұрар апмен вишес түргетен, қағаныр кейді түргетен бұ манды қобат тұрдық бұдына бұ көстерді қолабыра. Өсі үддебет. Өтчоғына кені ұяғының түргенік түйерер. Отын бейгі тоға яхамытын түйірі бүді, тоға дейтір ұттын чөл, дарубай, болуқ бұтын бағырдақ бұтына. Оның үйленің дақтақ бұтын. Оның болығына бұл банкалары маңдық ұрам барамыд, бұл бір үріттіне маңдық қамсыта бұтта. Хөп, алыр атты, дүйе тахарамыд қамсыта бұт, бұл күрдің. Әбетер болығына бұл аппақ өттігір. Ну, шейіні бар өтіне көп әйдел, да, бұтты болығына сама күйірер, кейі сама тибет сірі болы әлейтінен. Олығын болығын үксін, кейі барта бұл зонаға, ұнау әлбәқтің олыру бұт қамсамма бұтардығар, да. Олығын болығына бұл өттігір, бігі бұл чыңүрдігір түбігінер әмет арағынай мұны көні линиялары, да, оңырын үлелік массаж болар, олығын болығына қазбидді қамсанағын көніттен, да, вася қазбидді прием көніттен бігі қайыбыты. Емірені еқтәк бітін, да, поглаживаны делайым қолы бұра. Хөп, оны тағынан болығыны бігі банканы тұруырық бұтын сөп. Қолы бұра бұқұрдық бігі кей әтін теспеп біт, қан тағар бап біт. Бұрыста болығыны пистолет көметінен қолы бұра білім вася көддір Тұрорық бұтын сөп. Кейі жетегер бәйті маңдық тұрорын хеп тұ? Жетегер тұрорын ұқ бұтын сөп. Хамы ғылавыны болан әйеқе маңдық пистолет бұқырдық тұқ бар болуынады. Вакуумнай ден болыр сөп. Баланы тұрорығы болығына бұл бұлтчын өттігер тұрорығынлар. Бұл банан көксігі тұрорыққа хөп, бұл банан тұрорық бұтын сөп, бұлтчын сілдерінен. Бұл тұққа көмелі хөрі дер болық қатты, білден тұрар бастық өшірат әме иммунны хестеме бітігер көмелі хөр, қанір кейдігер көмелі хөр. Оны тағынан болығына тұн бігі спазымда күйірі хаджар бұлтчынлар бұт әме бос қобарықтарын сөп, ұталар. Бұндық массағы кейі жетігер оңыстыр, кейі бәтігер доңыстың сөп, қолы бұра, бір емері болуқ қанады. Хәп, Светлана, сөбі бір көрөтші үйтір қондыру оғы массаж көмітінен МТ-ға қа әптілі дейділер? МТ-ға бұл бақыр әресімнатық қа әп қолы бұра қондыру оғы. Маңдық арағына немалар балдыр,
олар дәнере да оңрук көсөп холобрада. Наха олар уттан холобра хем бир нагрузка бүтүн үй таманда бу сербер сербер барат да, ол хем боллагана гыджыр болур. Светлана Сибир айтылакпын. Холор бу массажга кий кас күн жактагы. Ата толор сеанс тем 10 сеанс болур, хе? 10 сеанс тем болур. Олон там боллагана кий Толор хырттагана чепдиги дий барар үчүгө индик. Бонтон болгон. Мынтыкабыт, ага, кас минутта туруктагы. Бу бала 15 минутта турар. Ага, 15 минутта. Кас күн. 10 күн. Ага, 10 күн холобура кетет. Толор сеанс тем массажка 10 күн болор. Аңара боллагына 5 сеанс тем болор холобура. Онда же бу ого массажа мен билген үйдөн турар эбитти. Ага, бу ого улатаргар, сайдаргар көмөлөк. Онда бу итегас төрөбү тоголорго эми олус тухалак денетелер. Ага, эссе Холобур кимиэкэ кайдахтыру белак ордугуй. Ага, добрый день, Татьяна. Ага, сегодня Татьяна сдаёт зачёт. Ага, ол курдук болланы биги. Билигин болланы бу Таня тох пластоскопия көрдөрюга. Пластоскопия болланы та биги наследственный берилген хептен билебит. Онуттан ого камарын саганы хебе хуага тактанган кеттегене эми өскен таксын сеп холобур хеп. Таня. Подойдешь сюда? Билигин болла Таня пластоскопия массажын көрдөрүүгө. Ага, ну холобур кии терапит маны жетигер оңорун хепто. Ага, жи оңорук кутарын сөп. Олигин болла на бихи элбак терапит келен үйренер. Ага, ого массажыгар ден үйренерлер анал холобур хеп. Бихиги сөпкө оңорорго үйренек так бит сөп. Холобура пластоскопия массажын оңорорго бихиги билен турар хото бул чыңдарыттан хагалып бит хеп. Тога детер болла гана пластоскопиялар ого үмүрүччү ийди үктен камыр хеп. Отчо тугар болла гана бу бул чыңы бүтүн үйтө күйрен калар. Отчого үр кемге кампат ого салаян калар. Олорор хеп. Эбетер болла гана слабай дэн сөп холобура. Барба пын дэн сөп, откастанын сөп элбэхтен хеп. Олихин болла гана бихиги ону хымнатар надо туттан. Бу хото бул чыңдарын сыннатыттан хагылыктаакпыт бастан. Ол кенттен жаманна боллагана ахиллова сухожилие да бу курдук хаджер тута хаджер болор бу кени күйрен каалан хеп олихин боллагана бу эрбек битнен оно ер тарбак бутнан аргайдык сыннатаммыт эре тахараммыт эрери ыры та хоктук оңолуктаак. Ага, хазбидди приёмум оготтон ыйта оңолуктаак. Ол кенттен же телек битен көрөбүт тиебит. Тилях питер, оңорор бутуар боллагандан уопсенин эттекка да, тиляга көрөр бүтүер бихиги кихи курдук көрүктак бит да. Бу төбө бүт сылжар көрөр бүт истер бүт сыттыр бүт бу тарбак төбөлөргө да. Бу тыныр органдар бүт келилер тыңа бүт да. Бу ис бүт келиле холобура да. И бу боллагана органы маалава таазы деген холобура. Эп ол курдук бихиги тилях массажын оңорор бутугар. Тох бар доробия бут барта чепдигерегер үлене эми ыытабыт дейт. Эп олиген мелже бу курдук оңор хаджа кана да атак массажын тилек. Ата холобур бу плоскостопия дейти битте ону маны сылга төлбакта массаждык такпыт уйду эбетер бу плоскостопия сүтерин адатыгар күн айымандык массаж оңолдорду ого. Жигинен боллагана тох барта массажка сеанс дем болор эп. Холобура боллагана бидде оңордокко тухата билден турар атчыгый болор эп. Олиген боллагана Толору сеанстен 10-15 кырлы барын сеп ого-го. Тоо дейтер ого-го били оңолдору кыр по времени дейка да. Нучыл эттека береметинен боллаган атчыгый болар. Өр сыппап болого дей. Сыла ен сөп да. Олихин боллагана где-то бу береметинен алан көрдөккө 15-10 минутта да болун сеп. Олог атчыгый оголорго да оңолдун сеп. Казбидди күйрбит бул чыңдарында манан үчөйдү сымнатан беребит. Оңорон үлелен. Ого боллагана массаж кемигер тасылас коско хатыкта барты этика барты тух бра була быхытнан барыкта бираз курдук сыгыннахан көрөлөр оголор олихин болду үксүн холобура оготтан ыйытан кини үйере көтө хеддер кемигер оңолдор Светлана ачере бу билеме битеречүгө хаатан бу 15 саастагого сихе токурогого мандык массаж көңүлленер дуу дээни айталар ата кас бидди кихи хим бир сколиоздагого оңолдор тоо жетер мында боллагана ну позвоночник сыга олуруттан эбетер травма кенеттен токур болбуп боллагана хим бир уңга каңас өттүн бастан теңден көрөк канада ханна гипертонус, ханна гипотонус барын. Ол кенеттен массажыз үлете онтон таксар холобура. Ханна бутчыңа орду күйрө хаджары, ханна бутчыңа слаба иден. Отто билиген өркем гана ха элбекти олордулар олор бут жега. Олихин боллагана үксүн. Нахамын
салабай гипотонуста оглар элбектер. А оли хим баллан онна биги улеле хабит хас бити о анап. Онна гор бу массаж кихе баттан ухатар диен эмиетеллер дисе. Ага биги бигини социальные сетинге керер онна бери бит тахсаргар камлехер геройдар битгар махтанабит керсиок кадери. Керсиок кадери.